Siapa namaku? Umil. Umil? Kok Umil? Oh, karena kamu Abil, aku Umil. Oke. Mati aku. Iya, betul. Namaku Umil. Oke. Perkenalkan, nama aku bukan Umil ya. Nama aku Umi. Umi. Iya. Kamu bisa panggil aku Yayu Umi. Coba panggil aku Yayu Umi. Yayu Umi. Oke. Tak doakan kamu jadi anak soleh pinter nggih. Alhamdulillah. Sini kipasnya. Sini. Pinter, alhamdulillah. Dua anak ini ya Nek Salim kan datang ke sini kudune. Ya harusnya kan dia ke sini. Oke, sini, kamu tak kasih sangu sini. Namanya siapa? Abil. Hah? Abil. Abil. Oh, aku Umil. Oke, ada mic lagi nggak? Ada mic lagi. Ada. Sini. Kamu siapa namanya? Abil. Abil. Nama panjangnya siapa? Abil Sidki Arsalan. Wah, bagus namamu. Apa artinya? Oke, sini. Kamu ke sini biar kelihatan. Jangan ke sini. Lah, kamu ke sana. Agak ke sana sayangku. Nah, sini jejer. Ini kamu pegang dulu. Ini kakaknya ta? Kakaknya, kakak kandung. Kakak kandung apa nemu di kali? Pegang, jawab. Namanya siapa? Kaifi. Kaifi. Nama panjangnya Kaifi siapa? Atina Kaifiatul Askia. Afina Asia. Oke. Kaifi dan Abil. Ya Allah. Kamu kayak seneng banget. Cek ya, sabar ya. Oke. Kaifi, kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Guru. Kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Arsitek. Wah. Emang arsitek itu apa sih? Arsitek itu menggambar itu Menggambar apa ya? menggambar Sebuah apa ya? rumah mewah. Wah. Oke, siap. Oke, Kaifi. Ini Abil. Kamu ke sini, Bil, ke belakang sini. Nah, agak ke belakang. Nah, hadap sana. Ini loh maksudnya. Nah, udah ya, anteng gitu ya. Oke. Kaifi dan Abil. Kaifi, Abil, ini karena kamu punya kipas, ada fotoku, kamu tak kasih hadiah. Kasih. Sama-sama. Kiki, Kaifi dulu nya tak paringi. Nah. Oke, dari larutan capai ketiga udah Kaifi turun. Pinter. Sini kamu. Pegang. Oke, siap. Kamu gimana ya biar kelihatan ya? Mau naik kursi? Gak mau. Naik meja? Gak mau. Hah? Gak boleh. Naik meja gak boleh. Gini, agak ke sini. Kemana ya? Ke sini. Oke. Kalau kamu segini, aku segini. Oke. Abil, kamu mau dikasih sangu uang apa enggak? Iya. Mau. Dipegang ininya, dipegang. Emang kamu kalau mau dikasih sangu mau dikasih berapa? Diam. Mau dikasih berapa? Setera aja. Oke. Jadi pinter kamu karena kamu ngomong setera aja, kamu tak kasih 2.000. Oke, gini Abil, kamu kalau bisa jawab pertanyaanku satu tak kasih 100.000. Kalau 2, ini tapi jangan dijauhkan ya, hadap sana. Kalau 2 bisa jawabnya 200.000.
tiga nih. Kalau tiga 300.000. Kan kamu belum jawab pertanyaan. Oke, Abil, kamu umur berapa, Bil? Apa? Umur berapa? 4 tahun. Masya Allah, ini bagus loh Bu, komunikasinya dia bagus ini. Kamu 4 tahun ya umurnya, berarti belum sekolah? Belum. Rencana sekolah umur berapa? 6 tahun. Oh 6 tahun, Masya Allah. Tak doakan kamu jadi anak yang soleh. Kamu kenal sama aku apa enggak? Kenal enggak? Kenal apa enggak? Dijawab. Kenal. Kenal. Kamu berarti sebelumnya belum pernah ketemu aku? Udah pernah apa belum? Belum. Belum, baru pertama kali ketemu ini. Iya. Seneng nggak ketemu Umil? Iya. Iya. Oke. Kamu tadi mendengarkan aku apa enggak sayangku? Iya. Mendengarkan dari awal Iya. sampai akhir. Iya. Karena kamu umurnya masih 4 tahun, komunikasi kamu sangat bagus. Tak kasih pertanyaan yang gampang-gampang. Iya. Oke. Tak coba dulu ya, tes ya. Kamu tahu nggak rukun Islam ada berapa? Ada rukun Islam. Iya. Ada Ada berapa? Gak apa-apa, salah gak apa-apa. Ada berapa? 5. 5. Orang oleh ditutuke. Nek ditutuke pertanyaan batal. Rukun Islam ada 5. 1 apa? 1. Heeh. 1. Ya wes gak apa-apa. Berarti kamu masih umur 4 tahun beneran. Ya toh? Wes gini aja. Kamu tak kasih pertanyaan apa ya? Oh gini. Pertanyaan pertama. Kamu bisa baca surat pendek nggak? Bisa. Coba. Mau. Hah? Panjang. Wadduha yes gak apa-apa. Wadduha tapi nggak selesai nggak apa-apa. Oke, wadduha ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula falasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ayo, alam ya. Yajid kayati mau fa'awa wa wajadaka orang fada wa wajadaka Gak apa-apa. Tepuk tangan dulu untuk Abil. Tangannya sayangku. Oke, seneng gak? Seneng aja apa seneng banget? Seneng aja. Duh. Oke. Kamu tak tambahin 100.000 lagi mau? Dipakai mic-nya? Mau. Oke. Tapi kamu gini ya. Pegang ini. Nah, bilang gini. Wong gagah ngombe larutan cap kaki 3. Ayo bilang. Wong gagah bareng-bareng sama aku. Yuk. Wong gagah. Wong kakak. Apa kalau Kebumen gagah apa gagah? Gagah. Wong gagah ngombe larutan cap kaki 3. Cap ketiga. Lu cap kaki 3. Nah, baleni wong gagah, yuk. Wong gagah Ngombe apa? larutan cap kaki 3. Pinter. Saiki basa Jawa ya. Kamu juga tak kasih ini. Nih. Belum. Kamu ini. Apa? Rencana uangnya 200.000 buat beli apa? Nih tak pegangin. Rencananya 200.000 buat beli apa? Buat beli Apa? tas kalau sudah sekolah. Oh ya Allah, kamu nggak pernah dibeliin tas ya? Sudah. Sudah. Tas ngaji. Oh tas ngaji. Kamu ngaji nyampe jilid berapa?
6. Oh, ngaji sampai jilid 6. Iya. Kamu saudaranya berapa saudaranya? Ayo meneng kabeh, meneng, cek mikir dhewe. Saudaranya ada berapa sayangku? 1. 1. Kakak tadi perempuan. Apa enggak? Iya. Loh, katanya enggak kandung. Bukan. Bukan. Yayunya. Yayunya. Oh, Yayu. Oke, oke. Yayu itu apa, kakak perempuan? Oke, gini. Anaknya ibu ada berapa anaknya ibu? Ada 1. Ada, oh 1. Kamu toh? Iya. Oh, itu tadi siapa? Yayunya. Yayunya. Oke. Ya, ini 100.000 lagi buat kamu. Jadi 200.000. Ini buat kamu sendiri apa kasihkan ibu? Itu Enggak, uangnya buat sendiri apa kasihin ibu? buat sendiri. Kenapa kok nggak kasihin ibu? Kan buat beli tas. Oh, buat beli tas. Oke. Gini sayangku. Oke, ini buat kamu. Pegang. Alhamdulillah, ya yu Umi. Nah, ini pegang. Kamu belum salim. Ngombeku dicukut pisan. Coba. Nih. Oh, nanti dibawa. Oke. Iya. Ya aku pinter arek iki rek. Ngombeku dicukut kabeh. Mantap. Itu Kak, ukuran anak 4 tahun komunikasinya bagus. Jadi jenengan kepengen anak komunikasinya bagus, dia jawab tuh jangan jenengan bantu. Bene jangan mikir dewe. Jadi pertama diajari, setelah itu bene dia mikir dewe. Mana ibunya, yang mana ibunya? Oh ini, insyaallah ibu neng guyu rek meneh tuku lombok. Tapi secara komunikasi bagus nih. Siapa? Abil. Ya sama Umil. Oke. Ya semoga anak soleh. Sampun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame sampun kula panjangkan, wis tak damel paling dawa, tapi tasik kathah ingkang boten jawab salam. Ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume. Kula nderek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Pokoke sing lenggah anteng jawab salam, kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Saged ziarah Mekah Madinah, anak-anake soleh solihah, sing ngadeg wae ora lungguh-lungguh bokonge udunen. Kenapa kok disuruh duduk semua? Biar tidak menutupi yang belakang. Setuju? Jadi podo lenggah kabeh, kula mawon sing berdiri. Nak basa mriki nak lenggah napa? Jagong. Nak berdiri ngadeg. Jenengan sing kula sing ngadeg, jenengan sing jagong. Nak basa Surabaya lenggah.
Nak basa kasare lungguh. Basa jenengan napa? Jagong. Monggo sedaya ingkang dereng jagong rumiyin. Lho, enak kok nak jagung mboten capek nggih Bu nggih? Nggih. Pomane jagonge karo medongkrong. Semerap medongkrong. Ora ngerti. Medongkrong itu begagah. Begagah itu apa ya? Jadi jagonge niku jagong medongkrong napa nih? Nek ngeten iki lak jagong sila. Nggih to? Nek medongkrong niku medongkrong sikile. Napa nek basa mriki napa? Jegang. Oh. Pomane lunggune karo jegang. Makin derek salam sepindah malih, sedaya jawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Kang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, kang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Desa Puring. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Darmugi Ihsan selaku Rais Syuriah MWC Nahdlatul Ulama Puring. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Mahrus Subahi selaku Rais Tanfidiyah MWC Nahdlatul Ulama Puring. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Mahroji selaku Imam Masjid Jami Al Karim. Ingkang kawula hormati ugi Bapak Kiai Asngadi selaku Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Sukorejan. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Darsun Hidayat selaku Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Sukorejan. Ingkang kawula hormati Bapak Selamat Mustangin selaku Takmir Masjid Jami Al Karim Sukorejan. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Suripman, Bapak Kiai Zaini, Bupati Kebumen ugi Ibu Haja Lilis Nuryani atau yang mewakili. Tak lupa ingkang kawula hormati Kapolsek Kabupaten Kebumen. Tak lupa ingkang kawula hormati Muspika Kecamatan Puring, Bapak Camat Puring, Kapolsek Puring dan Ramil Puring. Tak lupa ingkang kawula hormati pengasuh imam takmir masjid dan mushola sedesa Sukorejan. Ingkang kawula Surarejan. Ora usah marah-marah. Pancene tak gawe ngono. Tak lupa ingkang kawula hormati Ansor Banser Muslimat Fatayat IPNU IPPNU Karang Taruna Desa Surarejan. Mugi-mugi sedaya sing hadir tenggene mriki mengeluarkan tenaga, biaya, pikiran, harta, pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Sapa muni amin? Alhamdulillah.
lillah. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, mantap dan ringkes ikhlas di dalam hati. Monggo alhamdulillahirabbil. Karena pada pagi hari ini, pagi setengah siang jenengan semerap mboten? Bedane ngaji dalu kalih ngaji awan. Bedane ngaji awan niku ciri-cirine wedake padha luntur. Alhamdulillah. Berarti bedak yang jenengan pakai akan menjadi saksi. Kene, maju kene. Ora apa-apa kene. Bedak yang luntur ini akan menjadi saksi perjuangan kula jenengan ngurip-ngurip agama Islam. Bu, ciri seseorang itu bisa bersyukur, ciri seseorang itu dikatakan pandai bersyukur ketika dia berangkat melakukan kebaikan. Itu segala atribut yang dipakai itu menjadi saksi dia beribadah. Itu bentuk syukur. Kula baleni malih. Ciri orang yang bersyukur adalah memakai atribut yang dia miliki untuk beribadah. Atribut maksudnya nopo? Baju. Jenengan gak sadar bahwa baju yang jenengan pakai saat ini akan menjadi saksi di akhirat. Ya Allah, selama di dunia kula didamel ngaos. Selama di dunia kula didamel sholat jamaah. Ya Allah, selama di dunia saya digunakan untuk silaturahim kepada tetangga. Dia akan menjadi saksi. Naudzubillah, kok sampai kelambi sing jenengan damel niki dadi saksi kemaksiatan. Naudzubillahimin. Jangan khawatir wedak-wedak sing luntur-luntur. Nek jenengan kok rumangsa wedake luntur, wedak iki ugi kena dadi saksi ning akhirat. Ya Allah, kula waktu tenggene donya ketika saya di dunia, jenengan paham basane kula nggih? Paham. Saya ketika di dunia, ketika saya berada di dunia, saya dipakai untuk berangkat pengajian, tapi sampai sana wedake luntur. Ya ora masalah, dia akan menjadi saksi bahwa selalu dipakai untuk beribadah. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Mantap. Berarti ku ciri-ciri wong paham. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti itu adalah bentuk syukur. Bukan hanya sekedar mengucapkan alhamdulillah, tapi memakai barang-barang yang kita pakai, yang kita punya, dipakai untuk beribadah, itu juga bentuk syukur. Maka pastikan baju-baju yang jenengan miliki sudah pernah dipakai untuk beribadah semuanya. Nek ono, iki kayane kelambi iki urung tahu digawe ibadah, didamel. Apa? Bosoknya didamel napa? Hah? Digawe. Kalau jenengan tahu ada baju yang belum pernah digawe, jenengan lihat mana yang belum pernah digawe, maka segera digawe. Do you understand? Berarti orang sini tuh pinter bahasa Inggris semuanya ya? Oh masya Allah, alhamdulillah. Nyon sewu bu, bahasa Inggrisnya wite gedang apa? Debogan, gedebok. Oh. Nah, bahasa Inggrisnya kelapa muda. Degan. Masya Allah. Ke bahasa Inggrisnya tiba-tiba. Iku bahasa Inggris sebelah ndi? Alhamdulillah. Monggo alhamdulillah secara lengkap bareng alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan sesuatu yang terkesan negatif. Kadang-kadang kula jenengan kan benci kalih setunggal benda yang namanya HP. Aslinya HP niki kan sangat informatif dan fungsinya sangat banyak. Berita yang asalnya jenengan dulunya hanya bisa lewat koran, sekarang bisa didapatkan hanya dalam hitungan menit lewat
HP. Cuman kenapa HP ini menjadi negatif? Karena seringkali kita melihat orang itu gak seberapa bisa diajak ngomong nek wis kadung nyekel. Nggih napa mboten? Sing biasane seneng nyekel HP isu awan bengi bapak-bapak napa ibu-ibu? Bu, aja jawab ibu-ibu. Jawabnya bapak-bapak. Baleni maneh, sing biasane dolenan HP isu awan bengi bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane kakean dolanan HP isu awan bengi sampai orang ngereken kanan kiri wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka yang ketika jenengan melihat HP ini seperti negatif, ini akan bisa menjadi positif kalau dia bisa menjadi saksi kita beribadah di dunia. Contoh, ya Allah, saya HP, saya menjadi saksi ibu ini selalu menggunakan HP untuk kebaikan. Neng jerone anak Al-Qur'ane, neng jerone didamel nge-share kebaikan. Semerap nge-share. Nge-share itu membagikan kebaikan. HP ini digunakan untuk sumber informasi yang baik-baik, maka HP juga bisa akan menjadi saksi di akhirat nanti. Amin Allahumma. Do you understand? Yes. Nah, jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Entah di depan, di tengah, atau di akhir sholawat ini pasti saya baca, saya gunakan untuk istiqomah. Tapi nanti khusus untuk sholawat ini, sementara saya tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibackingi siapa-siapa dulu, khusus sholawat ini fokus ke suara jamaah. Yang khusyuk, yang khidmat, yang fokus. Ora suwi, ora 5 menit. Suwi mriki napa? Suwek. Tidak suwek. Lah iya suwek. Oh, suwe. Tidak akan suwe. Tidak akan lama, 2-3 menit saja. Cuman kula badhe nderek tanglet riyen, biasane tradisi tiang tradisi tiang suro rejan, nak pengajian awan-awan kaya ngene biasane sedelat apa suwe? Suwe. Alhamdulillah. Berarti ki rencana buyare jam pinten? Jenengan kuat. Iku sing sebelah kono kuat. Niku sing panas-panas kuat. Ya kula ndower. Alhamdulillah. Monggo khusus sholawat ini khusyuk khidmat, mugi-mugi sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ala taha salatullah ala ilahi sallimil ummah
monggo. Ada Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing rezekine lagi cupet lancar rezekine. Sing lagi nggak ada hutang lunas utange. Sing ora duwe utang Sallu ala Nabi Muhammad. Pada siang hari ini semua yang hadir di sini pados keapian, pados kesaenan. Semera pados? Pados itu mencari kebaikan. Jenengan mencari kebaikan, kula ugi mencari kebaikan. Kali panitia acara siang menika dikemas dengan judul memperingati Isra Mi'raj. Asline intine kan pengaosan. Cuman tenggene mriki diparingi judul Isra Mi'raj, berarti badhe mlebet wulan Rajab. Leres nggih Bu nggih? Ora krasa nggih Bu nggih? Mboten krasa, mantun ngeten Rajab, Sya'ban, Ramadan. Jenengan sampun semerap napa dereng dongane nek badhe mlebet wulan Rajab? Sampun dereng. Nek dereng jenengan pirengaken. Allahumma barik fi wa bana wa ballighna waghfir Ya Allah, paringi keberkahan tenggene wulan Rajab lan Sya'ban. Muga-muga tasih diparingi kewarasan saged menangi. Semera basa menangi? Menangi niku menemoni. Sampeyan iki ngono. Niki basane saka mriki, Bu. Kula muni menangi, mburi muni menemoni. Ya ya itulah pokoknya. Ya Allah, mugi-mugi saged menjumpai bulan Ramadan sampai tahun-tahun berikutnya. Amin Allahumma amin. Secara tidak langsung perjalanan Isra Mi'raj ini Rasulullah jenengan tahu mboten bahwa ternyata Rasulullah ono maneh. Oke. Oh, gelas. Perjalanan Rasulullah melakukan perjalanan Isra Mi'raj ini, itu Rasulullah pertama kali mendapatkan perintah sholat. Kula baleni malih. Perjalanan spiritual Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai langit ketujuh Sidratul Muntaha, yang dimana Rasulullah mendapatkan perintah pertama kali, nopo? Perintah sholat. Satu-satunya perintah ngentosi komando nggih. Nggih. Sabar nggih. Nggih. Nggih, sabar nggih. Nggih. Mangke mawon ngentosi kula. Kula lagi serius-serius niki. Pripun mau jalan dulu ta? Mau jalan dulu? Nop. Mboten saged sambil jalan sambil mengaji, perlu fokus riyen. Nek jalan kula sholawatan. Nek pas fokus nggih waya fokus riyen. Pripun? Jalan? Fokus riyen. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti pertama kali mendapatkan perintah sholat. Yang dimana dulu perintah sholat itu bukan hanya 5 waktu. Berapa Bu? 50 waktu. Nek basa Jawane Surabaya namine 50. Lho mriki nggih 50.
Lah terusnya mriki ngapa? Oh ngapa nggih 50? Oh, nek siji. Kok sami? Loro. Oh, loro. Oh, telu. Sami. Papat. Kok podo sih? Ya ora oleh podo. Sallu ala Nabi Muhammad. Awalnya 50 waktu yang dimana Nabi Musa berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, umat jenengan niku gak kuat 50 waktu. 5 waktu kadang ninggal, sholatnya kadang ora khusyuk, nembe takbir Allahu Akbar klonteng kucing. Nggih napa mboten? 5 waktu mawon kadang kula jenengan ya ora jangkep, kadang malah tasih ninggal-ninggal, tasih bolong-bolong. Nggih napa mboten? 50 waktu napa malah ya Rasulullah, umatnya jenengan mboten kuat, ora kuat. Akhirnya Rasulullah balik nego lagi, balik lagi, nego lagi sampai jadi 5 waktu. Bu, satu-satunya perintah Allah yang tidak melalui malaikat Jibril, langsung Rasulullah dipanggil ke Sidratul Muntaha. Tahu Sidratul Muntaha? Sidratul Muntaha niku Surorejo belok kanan. Jadi, yalah, di antara semua perintah Allah yang melewati malaikat Jibril, satu-satunya perintah Allah yang Nabi Muhammad langsung dipanggil ke Sidratul Muntaha, Sirorejan belok kanan. Apa perintah itu? Sholat. Kula baleni malih. Sholat. Napa Bu? Apa Bu? Sholat. Dalam kondisi apapun sholat niku mboten saged ditinggal. Sakit mboten saged ninggal sholat. Nggih napa mboten? Sakit ora oleh ninggal sholat. Oh kula dalam perjalanan lho nyuwun sewu Bu. Ternyata orang yang dalam perjalanan itu tetap wajib melakukan sholat napa mboten? Wajib. Lah kula perjalanan jauh, tetap wajib napa mboten? Wajib. Lah terus kalau waktunya enggak ada, kalau ini sudah dikejar waktu, gimana sholatnya? Ada keringanan, namanya jamak. Napa Bu? Jamak. Jamak niku napa? Jamak itu menggabungkan waktu sholat dalam satu waktu. Yang boleh dijamak itu sholat apa? Zuhur dan asar, maghrib dan isya. Lah subuh ora oleh dijamak. Ya, subuh niku sudah sangat-sangat ringan, 2 rakaat. Cuman kula jenengan sering kalah kalengan. Tuh. Nggih napa mboten? Malah kadang-kadang nyuwun sewu, niki masjid napa namine? Al Malik. Al Karim. Masjid Al Karim niki nyuwun sewu, bukan Masjid Al Karim saja, di semua masjid rata-rata jamaah sing rame ki maghrib. Iku pun ya ora penuh. Jamaah sing paling ngenes subuh kali duhur. Sing ngadan tua. Ora ono jamaah sing budal, tapi nek tenggene Masjid Al Karim mriki jamaahnya sepi napa rame? Rame ya. Alhamdulillah. Biasanya sing jamaah ning kene ya sing dugi, sing hadir nggih sak menten ngeten iki. Wah, alhamdulillah. Kayak ketara mbuju ini gitu loh. Berarti yang boleh diringkas, napa nek basa mriki mbujuki napa? Ngapusi? Ngelemboni. Ya Allah, ngene banget basane. Nggih basane kula mungkin nek tenggene jenengan ya kaya aneh. Jenengan basane tenggene kula ya kaya aneh karena memang bukan bahasanya. Berarti yang boleh dijamak itu zuhur dan asar. Asar dan maghrib. Kula bisa menjamak, tapi waktunya memang sudah terburu-buru. Ada keringanan lagi namanya qashar. Kalau jamak itu menggabungkan waktu sholat, kalau qashar itu meringkas rakaat sholat. Do you understand? Jenengan muni yes niku paham napa? Paham nggih? Kalau jamak itu menggabungkan waktu sholat,
Kalau kosor itu meringkas rokaat sholat. Berarti Bu, nyun sewu, misal kula perjalanan, saya mau perjalanan ke Jakarta, naik mobil dikejar waktu, duhur kali asar, angsal digabung napa mboten? Angsal. Terus sholatnya di waktu mana? Sholatnya neng waktu ndi? Neng waktu duhur boleh, asar boleh. Cuman berarti kalau waktu duhur berarti namanya niatnya jamak takdim. Napa Bu? Jamak takdim. Nek sholatnya neng asar namine jamak takhir. Kula bari maneh. Kalau jenengan milih waktu yang awal namanya takdim. Kalau jenengan milih waktu yang awal namanya takdim, kalau jenengan milih waktu yang akhir namanya takhir. Napa Bu? Sing awal? Yang akhir? Nah, pokoknya ono akhire berarti akhir. Jenengan tingali zuhur kali asar, yang akhir mana? Asar. Loh, nek asar kali maghrib angsal apa mboten? Mboten. Yang boleh zuhur sama asar, maghrib sama isya. Kulo jamak berarti nek kulo tak sholat di waktu duhurnya berarti namanya jamak takdim. Kulo sholatnya di waktu asarnya berarti jamak takhir. Kulo perjalanan jauh, saya dikejar waktu, nopo? Ada boleh namanya kosor. Kosor itu meringkas rokaat sholat. Yang asalnya 4 rokaat boleh diringkas jadi 2. Berarti Bu, nek duhur asline 4 dadi loro. Nek asar asline 4 dadi loro. Maghrib siapa muni rokaat 1,5? Ora oleh. Kalau kula ke muni kados ngeten Bu. Terus nek duhur 4 jadi 2, asar 4 jadi 2, nek maghrib mburi muni 1,5. Ke angsal napa mboten? Mboten. Lah pripun jenengan 1,5 iku? Berarti nak maghrib tetap 3. Yang boleh isya. Isya asale 4 dadi loro. Nyun sewu. Di Surorejan ini sholatnya berapa waktu ya? Oh 5, berarti sami podo. Sami kados kula. Nyun Nyun sewu Bu, berarti maghrib dan isya boleh digabung dan itu diringkas. Boleh? Boleh. Kalau misalkan jenengan meringkasnya itu di zuhur, misal nggih, saya mau jamak dan kosor, boleh digabung? Boleh. Baleni mana? Jamak dan kosor boleh digabung? Boleh. Misalnya kulo niate duhur, kulo sholat di awal waktu duhur, berarti jamak takdim. Eling-eling Bu, napa Bu? Napa? Takdim. Eling-eling. Nek awal jenenge takdim. Berarti nak kulo sholatnya tenggene duhur jam takdimin kosron lillahi ta'ala. Do you understand? Awas niki bahaya, mengko jenengan keliru. Jam takdimin kosron berarti kalau asar jam takhirin kosron lillahi ta'ala. Semerap nggih? Berarti kalau perjalanan. Lah terus niki wonten misale kula nggih jamak kula berangkat tenggene Jakarta. Ki Jakarta aduh mantun ngoten bali tenggene mriki. Benjing mawon kula salate tak jamak nek sampun nyampe griya. Napa? Dalem. Griya mriki napa? Umah apa rumah? Umah. Benjing mawon kula salate nek kula sampun nyampe umah. Misal jenengan lagi perjalanan niki beberapa jam lagi jenengan nyampe umah, tapi jenengan dereng maghrib, dereng isya karena rencana di jamak takhir di isya. Apakah boleh sholat maghrib dan isya di rumah? Ora oleh. Berarti status musafirnya sudah hilang. Berarti sederenge jenengan nyampe rumah, jenengan kudu sholat ning dalan. Iki 5 menit mana nyampe omah, gage-gage ndolek masjid, sholat tenggene mriku. Karena kalau jenengan sholatnya di rumah, status musafir
Musafir itu orang yang sedang dalam perjalanan. Status musafirnya sudah hilang, akhirnya apa? Jenengan ora oleh salat ning gone omah, digabung. Sing oleh gabung dan jamak itu ketika jenengan belum sampai rumah. Lah terus nek kula sampun nyampe rumah, ya dosa. Duh. Lah ninggal salat dosa napa mboten? Ya dosa, kecuali ada beberapa udzur tertentu. Jenengan ra iso salat, kula mboten saged salat, kula sakit. Tapi nyuwun sewu nek sakit wajib salat napa mboten? Wajib. Oh, kula mboten saged berdiri. Ya jagong. Lha kula mboten saged jagong. Turu. Tangane tok sing gerak, angsal napa mboten? Angsal. Lha kula mboten saged gerak, tangane ada pasien lumpuh. Tetap wajib sholat napa mboten? Orang lumpuh mboten saged gerak. Wajib sholat napa mboten? Wajib. Sholatnya pripun? Kedep-kedep. Pakai isyarat, pakai hati. Ketep-ketep meripate. Lah wonge mboten saged kedep-kedep. Ya ora apa-apa mecicil. Napa nek basa mriki mecicil napa? Melorok, mecicil, mendelik. Lah salat mendelik boleh apa enggak? Ya boleh, gimana wong enggak bisa? Berdiri enggak bisa, duduk enggak bisa, tidur ya tangannya enggak bisa gerak. Berarti gimana? Ya mendelik, mecicil. Siapa muni welek iku? Mecicil boleh? Boleh. Makanya nyuwun sewu dalam kondisi apapun dan bagaimanapun kula jenengan tidak boleh meninggalkan sholat. Bahkan nyuwun sewu Bu, nek Surabaya kula mboten semerap. Kalau di sini ada apa enggak? Kalau di Surabaya itu ada syair begini. Sholat cakai agama sing durung sholat padha lakono. Ayo muni no. Pokoke nek kula nyanyi burine paringi no, ngoten nggih. Balen maneh. Salat cagahe agama. Ya urung. Sing durung salat padha lakono. Nah, masa salat cagahe agama? No. Ya ora masuk. Sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha lere. Ya Allah, sing muni noh muga-muga saged berangkat umroh. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Sing ora salat ndang mati yo. Nang salat to asli budaya Surabaya. Nek wong Surabaya niku kabeh-kabeh dadi O. Aslinya kan namanya Surabaya. Dadi apa? Surabaya. Lho nggih, niki kalau Sari Rejan niku tenggene Surabaya, dadi Sari Rejo. Sura. Nggih, Surarejo. Nek tenggene Surabaya, nek berhubung teng Kebumen dadi Surarejan. Terus ana niki namine Jula-juli. Napa niku? Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali, magrib isya aja ketinggalan, subuhane aja kerinan. Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar
asar aja nganti lali. Iki piye ya grup Banjari, aku nyanyi ora ditah. Pripun niki? Sampun apa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? Dereng ngantuk. Lah iki grupe ngantuk. Tabune. Nggih, piye? Niki mas-mas napa bapak-bapak? Mas-mas. Mas-mas sok brengosen. Ya. Jenengan siap-siap muni no nggih. Sik, pas noe aja melu diiringi. Salat jagaya agama. Sing Urung. Baleni maneh. Salat jagaya agama. Sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat pada lereh no. Mula salat ayo dilakoni, dhuhur lan asar aja nganti lali, magrib isya aja ketinggalan, subuhane aja kerinan. Mula salat ayo dilakoni, dhuhur lan asar aja nganti lali, magrib isya aja ketinggalan, subuhane aja kerinan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah. Kula ngeten mula salat sebelah kono mek ngene tok. Biasane nek jamaah semangat ki kaya ngene, Bu. Kerinan. Wah, ngoten. Biasane nek jamaah nyuwun pengaosane sedelat apa suwe? Suwe berarti mane aja kerinan. Wah, ngoten. Kudune ya tepuk tangan. Hah? Napa? Baleni. Mah pegel. Emang nek kula baleni jenengan mau tepuk tangan? Purun. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungane saged ziarah Mekah Madinah. Duwite kathah. Anake solih-solihah. Bojone ora kakean pola. Sing biasane kakean pola wong lanang apa wong wadon? Baleni maneh. Terakhir, sing bait terakhir. Mula salat ayo dilakoni, dhuhur lan asar aja nganti lali, magrib isya aja ketinggalan, subuhane aja kerinan. Sallu ala Nabi Muhammad. Gimana yang di belakang lanjut? Yo bersama nyu. Hah? Palapai piye to maksudnya? Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kita pastikan sholat kita khusyuk. Khusyuk itu tidak memikirkan apa saja, cuman ya kudu hati-hati Bu, harus hati-hati. Kalau boten gimana-gimana, jadi ada beberapa daerah niku wonten kula nate nemu, jadi wonten daerah niku wonten ajaran kados ngeten. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Semua yang lahir di bumi, bayi yang lahir itu semuanya lahir dalam keadaan suci. Maka ketika beribadah dia juga dalam keadaan suci. Jadi wonten kaya wong niki mengartikan
ketika bayi lahir dalam keadaan suci tanpa membawa apa-apa, ya waya sholat ya kudu ora membawa apa-apa. Lah maksudnya pripun? Ya kalau bayi lahir niku udah apa muda? Mu udah. Berarti wonten tiyang niku mengartikan ketika bayi lahir dalam keadaan wuda, maka ketika sholat pun dia juga harus dalam keadaan wuda. Ngapunten, kalau dipikir secara akal, niki masuk akal. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Semua lahir dalam keadaan suci, maka sholat pun juga dalam keadaan suci bersih. Cuman Bu, nyon sewu. Cobi jenengan bayangke. Misalnya wayah sholat terus wuda kabeh. Ki malah ora khusyuk, nggih napa mboten? Nggih. Kudune kula jenengan ke khusyuk, fokus malah ora khusyuk. Asline ya masuk akal. Itu ada di beberapa daerah. Ono wong daerah, jadi ono wong niku mengartikan bahwa setiap kita sholat itu harus menggunakan bahasa yang kita mengerti. Jadi harus pakai bahasa yang biasa kita sehari-hari agar mempermudah kita berdialog dengan Sang Pencipta. Niku wonten kados ngoten. Makanya anak-anak kada hati-hati. Secara akal masuk berdialog dengan Sang Pencipta dengan bahasa sehari-hari. Boleh, ya ora oleh. Ya coba jenengan bayangke gen kula Surabaya, Allah gede lho rek. Bosone jenengan gede napa? Nek gede. Besar sekali. Gede banget. Coba jenengan bayangke. Jenengan waya sholat, Allah gede banget. Enek sing bahasa Indonesia, Allah maha besar. Kita terus yang Madura, Allah jeraje tak iya. Kalau nggih mboten saged basa Madura. Sebenarnya masuk akal berdialog dengan Tuhan. Maksudnya biar bisa berdialog dengan Tuhan dengan bahasa sehari-hari. Masuk akal, tapi tidak sesuai dengan ajaran Rasulullah. Jenengan bahasa sehari-hari. Kalau berdoa pakai bahasa sehari-hari boleh. Nek jenengan berdoa loh nggih. Kalau berdoa tidak harus Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin boten. Jenengan meskipun nggak hafal nggak apa-apa. Jadi berdoa pakai bahasa sehari-hari. Jenengan mau pakai bahasa Indonesia, ya Allah, semoga rezeki saya tambah banyak, boleh. Atau pakai bahasa Surarejan. Biasanya nak bahasa Surarejan apa? Nek bahasa Surabaya ngene, ya Allah, paringi rezeki sing kathah poo. Nggih. Napa nek basa mriki poo napa? Poo itu ngene-ngene. Ya Allah, paringi rezeki sing kathah poo. Ya Allah, paringi anak soli-soliha poo. Memohon. Ngene-ngene. Sampeyan duwe es loro. Njaluk siji poo. Ngoten lho. Napa mriki napa? Wah, kita pakai wah. Ya Allah, paringi rezeki sing kathah lah. Ya Allah, anak kula soli-soliha lah. Ya Allah, bojo kula, ya Allah, garwa kula, jenengan paringi ora kakean pola lah. Niku insyaallah direwangi kalih malaikat. Iyalah. Itu boleh atau tidak? Boleh, pakai bahasa sehari-hari kalau berdoa. Tapi nak misalnya jenengan sholat tetap ora oleh, Bu. Allah Maha Besar, mboten angsal kedah Allahu Akbar. Do you understand? Niki sampun ngantuk napa dereng? Sallu ala Nabi Muhammad. Bahkan nyon sewu Bu, kalau jenengan sudah fokus memperbaiki sholat, insya Allah segalanya diperbaiki oleh Allah. Terus apa yang kita lakukan setelah kita melakukan konsisten melakukan sholat? Pertebal iman. Napa Bu? Pertebal iman. Iman sak menika, dadi ngene Bu. Kalau dengan loman, tahu loman? Loman itu awean. Napa nek basa wong mriki napa? Cangcung? Iya. Jadi orang yang cangcung cangcung. Hah?
Oh, nyahnyo. Ya Allah. Jadi orang yang nyahnyo itu tidak mungkin tidak beriman. Berarti kalau dia nyahnyo, hatinya sudah pasti ada iman. Dan orang yang beriman tidak mungkin tidak nyahnyo. Tidak mungkin tidak dermawan. Berarti kalau dia pelit alias medit alias bakhil, berarti kurang imane. Do you understand? Di sini ada orang pelit apa enggak? Banyak. Nyon sewu Bu, jenengan lihat, biasanya wong-wong sing mediti pelit-peliti biasanya kudungnya warna coklat. Ya nek ora warna coklat biasanya kudungnya warna pink. Ya nek ora warna pink biasanya kudungnya warna kuning. Nek ora warna kuning biasanya kudungnya warna hijau. Ora. Ya, ireng ora melu-melu. Nyun sewu Bu, kalau siang ini ana sing melu pengajian gawe kudung ireng, berarti wonge solihah. Ki sebelah mriki ana sing muni pret. Berarti sing biasane pelit kudungnya warna gak gitu jawabannya gini. Jadi kalau jenengan dengar kula ngomong kudungnya warna apa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya aja ireng. Ya, baleni maneh. Kadang kita menemukan orang bakhil, pelit, medit, ada apa banyak? Ana apa akeh? Wonten apa kathah? Tiange ndugi nang mriki. Wonge tekan nang kene. Kudunge warna. Ngapunten, iki kok malih aku kena dhewe piye? Tapi sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Iki ana. Iya kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur. Iki. Kudung ireng. Jenengan sing dimaksud wong-wong. Wonge sing lenggah apa sing ngadeg? Nyon sewu Bu, berarti neng kene wong loman kabeh nggih. Setelah ini akan ada kota infak berjalan. Wajahnya berubah. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Jenengan buka dompet, cari uang yang terbaik, ada uang 50.000 dan 2.000. Yang jenengan masukkan, ya pelit. Bon, monggo, kota infak jalan. Sambil kula iringi nggih. Monggo, di mana petugas kota infak? Oh, di sana. Ibu-ibu, kota infak jangan dilepas dari tangan ya. Jangan dilepas dari tangan, jenengan yang jalan. Nggih. Mengke jenengan yang jalan sambil dilihat sing ngisi 2.000 jenengan bengok pelit. Yang jenengan isi semampunya, seikhlasnya, tapi jangan uang kecil. Uang pantas. Uang pantas itu berapa? Jenengan yang tahu. Uang pantas itu berapa? Oh, saya mampunya sekian, monggo. Saya mampunya sekian, monggo. Iki sing nglungguh kursi awas ngisi 2.000. Monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaula cilek padha nelangsa. Semerap lagune. Sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa. Berarti lagune ora teko kene. Soalnya kan siksa. Nek tekan mriki ya siksa. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun
padha disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak batih lan tangga saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo sedaya kalamun sama tanazzah wa fi'ali bihi agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggede padha mikir wetenge dhewe padha nracak sakarepe dhewe kalamun nangis randuwe bondo tegal sawah tinandor kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibekali anteke londo kalamun sampun ngisi, godhong pink sampun ngisi, godhong kuning sampun, sing dereng kudung, endi wonge? Kotak infak kesini satu mbak cantik, tak hitung sampai telu nek orang nyampe kene ora sido tak kei, siji loro telu. Alhamdulillah. Misi ora oleh 2000 nang dhuwur panggung 2000 ora oleh nyambut kancane nggih mboten napa-napa monggo. Alhamdulillah oleh biru, alhamdulillah matur nuwun, alhamdulillah nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Boten, anu nggih, grup Banjari, grup sholawat, boten kula suwuni nggih. Anu wajah-wajah ra gablek duit. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki katuse anu apa-apa. Siapa tahu Bu, 500 ini lebih dicintai Allah daripada 20.000. Loh, itu melihatnya dari mana? Ikhlas boten.
bukan dari ikhlas. Jadi kalau misalkan jenengan nggih sedekah tenggene mriki 50.000 ora ikhlas, tetap dapat pahala. Cuman apa yang membedakan? Sik tak padosi sing nominale ngeten mawon. Ngeten 10.000 nggih. 10.000 kali 500. Yang membuat ini berbeda pahalanya bukan ikhlas atau tidaknya. Misalnya 10.000, 50.000, 100.000 orang ikhlas kepikiran terus, dia tetap dapat pahala. Cuman bedanya ngeten, bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih besar ke 500 ini daripada ini. Melihatnya dari mana? Dari persenan. Persenan itu maksudnya bagaimana? Gini, contoh. Ana wong sedekah 20.000, 10.000. Tapi neng jero dompet ana duit 1 juta. Ana wong sedekah 500, tapi neng jero dompet me ono 500. Diparing ke sedaya. Do you understand? Dia memberikan 500, ini sudah uang terakhir. Wis ora duit-duit maneh. Iki wis duit terakhir ning jero dompet diparingaken. Dia bisa memilih tidak memberikan 500 ini, tapi dia memilih untuk wis ora apa-apa. 500 terakhirku. Ya ora apa-apa. Meskipun dia kepikiran koyo-koyone ra ikhlas, tapi bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih cinta yang ini karena dia memberikan 100% dari hartanya. Tapi kalau ini dia hanya memberikan 10.000 dari 1 juta. Do you understand? Maka uang yang ada di sini tidak bisa dianggap sebelah mata. Kula ngomong ora oleh ngisi 2.000. Lah, sapa ngerti ning jero dompet mung ana duit 2.000. Ngoten lho maksudnya. Do you understand? Yes. Terus sidane siapa iki sing ngurung isi? Njaluk duit. Siji cukup kurang. Cukup kurang. Telu cukup kurang. Iku sing muni kurang isi pira? Ya ora apa-apa. Siapa tahu 2.000 jenengan lebih dicintai Allah daripada iki sing mlebu. Asli apa? Ya nyon sewu, kula kan nggak tahu. Siapa tahu jenengan tenggene pundi-pundi ngisi kotak infak. Tenggene masjid jenengan ngisi, wonten tiyang boten gadah jenengan paringi, kan ngoten. Nggih napa mboten? Ya wis. Niki kotak infake. Napa? Foto. Yang foto bayar 2.000. Pun. Bahkan ketika orang itu, Bu, bersedekah, niku ora bledek, niku tanda-tanda haus. Ngelak. Berarti ya kudu ngombe. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki 3. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Semoga yang hadir di sini putra putrinya solih solihah. Sudah tahu ya Bu doanya amalannya pengen anak solih solihah. Rabbi habli minas solihin. 3 kali setelah ba'da sholat. Setelah sholat 3 kali Rabbi habli minas solihin. Subuh Rabbi habli minas solihin 3 kali. Duhur 3 kali. Berarti 1 hari berapa kali? 15 kali. Rabbi habli minas solihin. Abil, kamu akan menjadi memori indah dalam ingatan. Ya Allah, kayak ngombe larutan. Iku ngombeku. Semoga Abil jadi anak yang soleh. Lan sedaya sing hadir meriki anak-anaknya putra putrinya soleh solihah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
kula hormati mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah. Awas jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa, karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih. Nanti wonten ingkang doa kawula nderek pamit rumiyin, sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Siapa muni apa itu? Pengaosan Isra Mi'raj, mugi-mugi membawa kemanfaatan, kebahagiaan. Ngoten nggih. Semoga sedaya tetap bahagia. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa kaula suwun saking Al Mukarram Romo Kiai Mahrus Subhi. Wekdal sawababan kaula semogaken. Dumateng Ustadzah Umi Ning Laila kami sampaikan jazakumullahu ahsanul jaza angkasiro. Tibalah acara selanjutnya yaitu doa penutup yang akan disampaikan oleh Al Mukarram Bapak Kiai Talkis. Kepada beliau al-waktu wal makan fal yatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمدنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنزل من جميع الأهوال والأفضل وتقضينا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الحرب في الحديث وبعد الموت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمشركين والمعلمين والأستاذين ولجميع المسلمات والمؤمنات الرحيم والأمل. اللهم إنا نسألك أفضل العمر بالدعاء واختمنا بالعمل الصالح. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم سلم يا الله وسلم المسلمين وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم أهلنا وسلم أولادنا وسلم جميع في الدنيا بالآخرة. اللهم إنا نسألك نفسك ما علمتناه ولا تنسه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعلما مباركا وعملا مقبلا ورزقا كثيرا وحلالا طيبا. اللهم اسألنا أولادنا وذريتنا من أهل الخير ولا تسن إياهم أهل الشر والضير. رب اسألني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. ربي هب لي من الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام المرسلين الحمد لله رب العالمين. سير الفاتحة. وقبل الشهادة بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Al Mukarram Bapak Kiai Talkis kami sampaikan jazakumullahu ahsanul jaza angkasiro. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara pada sore hari ini berjalan dengan lancar tanpa ada suatu halangan apapun. Saya sebagai muqassimul awqat pasti banyak kesalahan baik dari fi'liyah, qauliyah dan haliyah. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ahlul qauli
Apabila ada sebuah ladang, boleh kita mandi. Apabila ada umur panjang, insya Allah kita akan berjumpa lagi dalam gelombang yang sama. Indosiar memang untuk Anda. Walamsikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا